Tu ne croiras jamais ce que cet oignon peut faire à ta colonne vertébrale et à ta respiration. Et pourtant, c'est ultra puissant. Commence par piler un oignon frais. Ensuite, applique cette pâte sur toute ta colonne vertébrale, de haut en bas. Effet relaxant immédiat garanti. Brûle un peu d'oignon sur une plaque chaude et aspire profondément l'odeur. Cela dégage les voies respiratoires et active la circulation. Mixe du jus de citron avec de l'oignon râpé. Bois ce mélange une fois par jour à jeûne, un véritable booster pour ton système immunitaire. Coupe un oignon cru, mets-le dans un verre, et aspire son odeur pendant quelques secondes. Parfait pour déboucher le nez naturellement. Tu connaissais ces astuces? Teste-les et dis-moi en commentaire ton préféré. Et surtout, abonne-toi pour ne rien rater des prochaines recettes naturelles qui changent la vie.